Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu, li xjolomil chiru li kutan a'in naxye laj Ciro li yulb'il. Naq laj Ciro kixsach li xwankilaleb' Babilonia, kiraqe'k ajwi' li rahob'tesiik cho'q reheb' li xtenamit li Qaawa' Yos. A'in jun chik li eetalil li naxk'ut ajwi' li xraqik li rahilal sa' xb'een ruuchich'och' a'in cho'q reheb' laj paab'anel sa' li xkab' k'ulunik li Qaawa' Jesus. Eb' laj Persas ke'xkanab'eb' chi suq'iik wi' chik eb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Yos sa' li xtenamiteb', sa' li xch'och'eb' li kik'ehe'k reheb' xb'aan li Qaawa' Yos. Laj Ciro, jo' awab'ej re Persia, kinimank tz'aqal li xwankilal. K'ajo' li xch'ina'usal ut k'ajo' xchaq'al ru naq kiwulak, ut jo' k'aynaqeb' xk'ab'a'inkileb' li awab'ej eb' laj Persas, ke'xk'ab'a'i laj Ciro jo' li xnimal ru awab'ej. Malaj li awab'ej sa' xb'eeneb' chixjunileb' li awab'ej. Laj Ciro naxk'utb'esi chiqu jun li eetalil, a' li Qaawa' Jesús. Li tk'ulmanq ajwi' rik'in a'an naq taasuq'iiq wi' chik chaq sa' li xkab' k'ulunik. A'an li awab'ej li yooko chi royb'eninkil. Qab'ihaq li naxye Mateo 24:27. Xb'aan naq jo' li raq'kaaq na'elk chaq sa' releb'l saq'e ut nak'utunk toj sa' rokeb'l, jo'kan naq ajwi' li xk'ulunik li K'ajolb'ej re yalok rik'ineb' laj Babilonia ut xkolb'al li xtenamit chiru, re risinkileb' rub'el li xwankilal Babilonia ut xk'amb'aleb' wi' chik sa' li na'ajej li kawresinb'il cho'q reheb' chixjunileb' li te'paab'anq re, a'an li ak' ruuchich'och'. Apocalipsis capítulo 19, versículo 11 toj sa' li versículo 16. Tinyaab'asi li naxye li xraqik a'in ut k'a'ut naq laj Ciro a'an jun li reetalil li Qaawa' Jesús. Versículo 16. Chiru li raq' ut chiru li ra' tz'iib'anb'il jun li k'ab'a'ej, Awab'ej sa' xb'eeneb' li awab'ej ut Qaawa' sa' xb'eeneb' li qaawa'. Ma jultik aawe chanru nayeemank chaq reheb' li awab'ej xb'aaneb' laj Persia ut chanru ke'xk'ab'a'i laj Ciro li awab'ej jo' li xnimal ru awab'ej malaj li awab'ej sa' xb'eeneb' chixjunil li awab'ej? Ut jo'kan naq li Qaawa' Yos naxye chirix laj Ciro naq a'an li sik'b'il ru xb'aan, a'an li yulb'il xb'aan li Qaawa' Yos jo' awab'ej, jo' naxye Isaías 45:1. Li winq a'in jwal nawb'il tz'aqal ru sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och'. Kixb'aanu jun xnimal ru k'anjel rik'ineb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios. Moko ka'aj ta wi' kixkanab'eb' chi ach'ab'anb'il, chixjunil b'an li xb'aanuhom chirix li tenamit Babilonia naxk'ut xninqaleb' ru na'leb' chirix li xkab' k'ulunik li Qaawa' Jesus. Laj Ciro kixk'e chaq jun li chaq'rab' re xkab'lankil wi' chik li rochoch li Yos aran Jerusalén. Ut li Qaawa' Jesús kixb'aanu ajwi' jun k'anjel kach'in chik maa jo' a'an ajwi', ab'anan aran sa' li choxa. Naq kixtikib' k'anjelak aran, li taak'amoq wi' chik chaq re sa' li xkab' k'ulunik re qakolb'al laa'o. Wi xqak'e reetal naq laj Ciro kiwulak sa' li wankilal, kixb'aanu jun li k'anjel li yoo xb'aanunkil li Qaawa' Jesus, xkolb'aleb' lix tenamit li Qaawa' Dios. K'ajo' xchaq'al ru xnawb'al chanru naq li Qaawa' naru roksinkileb' yalaq ani re xtz'aqob'resinkil ru li raatin. Us ink'a' naqil junaq li chaab'ilal anaqwan, ab'anan ink'a' taxaq chi ch'inanq li qapaab'aal rik'in li Qaawa' Dios naq chixjunil toj reetal taak'ulmanq jo' tz'aqal tz'iib'anb'il reetalil. Moqon chaq li Qaawa' Jesus, ut jo'kan naq aajel ru naq qakawresi qib' re naq sa' li hoonal naq tol'elq tooruuq chi xoke'k. Relik chi yaal naq li Qaawa' Dios tol'elq. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in. Li Dios chikanaaq chi osob'tesinq aawe. B'oqb'ilat junelik re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.